Rhaid I mi ysgrifennu'r ddarlith hon cyn cyhoeddi ystadegau'r cyfrifiad a fu llynedd ar y Cymru Cymraeg yng Nghymru. Mi rhag dybiaf y bydd y ffigurau a gyhoeddir cyn hir yn sioc ac yn siom i'r rheini ohonom sy'n ystyried nad Cymru fydd Cymru heb Gymraeg. Mi rhag dybiaf hefyd y bydd terfyn ar y Gymraeg yn iaith fyw, ond parhau'r tueddiad presennol tua dechrau'r 11 ganrif ar 20, a rhoi bod dynion ar gael yn Ynys Prydain y pryd hynny. Dyna felly lwyddo o'r diwedd y polisi, a osodwyd y nod i Lywodraeth Loegr yng Nghymru yn ymesur a eilwyr yn dde-ddyfuno Cymru a Lloegr yn y flwyddyn 1536. Chwarae teg i'r Llywodraeth. Trwy 4 canrif o lywodraethu Cymru, pob tro ar fyd, pob newid ar ddull y Senedd a moddion Llywodraeth, pob chwildro cymdeithasol, ni bu erioed anwadalu ar y polisi hwn o ddiddymu'r iaith Gymraeg yn iaith weinyddol, mewn na swydd na llys nag unrhyw ysgrif gyfreithiol. Meddai cyfreithiwr mewn llys Barn yn 1773. It has always been the policy of the legislature to introduce the English language into Wales. Meddai Matthew Arnold ar olygydd ysgolion yn ei adroddiad blynyddol yn 1852. Sooner or later, the difference of language between Wales and England will probably be effaced, an event which is socially and politically so desirable. A hyd yn oed yn ail hanner o'r 20fed ganrif, yn y flwyddyn 1952, yn siarter y gorfforaeth darlledu Brydeinig, yr holl newid a fu yn agwedd a meddwl arweinwyr addysg a diwylliant, fe hafalwyd peidio ag enwi'r iaith Gymraeg yn gynedd fan hepgor ar reolwr a chadeirydd i Gymru. Nid wyf yn anghofio fod newid dirfawr wedi bod yn yr ysgolion. Heddiw y mae Adran Gymreig y Weinyddiaeth Addysg yn noddi'r Gymraeg a'i chymell ar yr ysgolion yn deirach na'r awdurdodau lleol Cymreig. Caf sôn yn nes ymlaen am arwydd y cad hynny. Eithir y tu allan i fyd y plentyn ar ysgol, erys y ffaith, mae Saesneg yn unig sy'n angenrheidiol i bob swydd neu offis weinyddol yng Nghymru. Nid yw egwyddor a dde-ddyfuno wedi lleisu dim. Trown gan hynny at y Cymru hunan, rhag bod brycheun yn llygad y Sais yn peri na welom y trawst yn llygad y Cymro. Os darllenwch i'r rhan hanesyddol yr adroddiad ar y Gymraeg mewn addysg a bywyd, 1927, y mae'r dyfyniad o Morris Cyffin a gwynau am gŵr eglwysig o Gymro a ddwydodd, nad cymwys adael printio math yn y byd ar lyfrau Cymraeg. Eithir ef afynnau'r bobl ddysgu Saesneg a cholli Cymraeg. Y mae hynny yn dystiolaeth deg i farn y mwyafrif mawr o'r gwir eglwysig ar boneddigion Cymreig ar bolis i'r Tuduriaid. Mae'n iawn i ni gydnabod 2 ffaith. Yn gyntaf, na fu wedi marw Elizabeth hyd at drothwy'r 20fed ganrif, na chais na bwriad gan neb o bwys yng Nghymru i ddato dim ar y cwlwm a unodd Gymru wrth Loegr. Fe beidiodd y syniad o Gymru'n genedl yn undod hanesyddol a bod yn atgof na delfryd na ffaith. O ganlyniad, ni bu chwaith unrhyw gais politicaidd hyd at yr 20fed ganrif i adfer statws o'r iaith Gymraeg, na chael ei chydnabod mewn unrhyw fodd yn iaith swyddogol nag weinyddol. Bodlonwyd drwy Gymru gyfan yw darostyngiad llwyr.
Rhwng y ddwy ffaith hyn, y mae cysylltiad glos. Os un deyrnas gwbl unedig yw Lloegr a Chymru, yna mae bod iaith Gymraeg hanesyddol yn dramgwydd politicaidd, yn atgo am gyflwr gwahanol, yn beryg i'r undod. Dywedwyd yn union hynny yn y ddeddfuno, yn y llyfrau gleision, a throion lawer. Ond ar ôl oes Elizabeth y gyntaf, ni ddywedwyd hynny cyn amled yn Gymraeg. Derbyn y naill egwyddor am wnaeth llenyddiaeth Gymraeg, derbyn y deyrnas gyfunol. Clasur mawr cynta'r deyrnas gyfunol yw'r bardd cwsg. Y frenhines an gyda llyfr ystadyd Lloegr, dan ei naill law, a'r Beibl dan y llall, yw arwr y clasur hwnnw. Dewch gyda mi gyfnod llawer nes atom. Dyma ddwedodd hen ewyrth i mi, John Thomas Lerpwl, mewn anerchiad yng Nghanarfon yn 1880. Un genedl fawr Brydeinig ydym, o dan yr un llywodraeth. Ac yma'n rhaid i mi ddweud nad oes yna fond ychydig o gydymdeimlad a'r cri a godir yn y dyddiau hyn am gael plaid Gymreig yn y Senedd. Yn union yr un safbwynt a Matthew Arnold, ond bod Arnold yn fwy rhesymegol, yn Saesneg y llyfarodd ef. Erbyn y 19fed ganrif, ceir digon o dystiolaeth i effeithiau'r ddeddfuno ar yr iaith. Dywedodd Sebastian Price o Lanfyllin mewn llythyr Lladin yn y flwyddyn 1700, fod y Gymraeg erbyn hynny wedi peidio ei harfer, oedd ieithyr gan y werin i selradd. Roedd Ellis Wyn ar y pryd yn gorffen ei gyfieithiad o reol buchedd sanctaidd Jeremy Taylor. Yn y drydydd benod, fe ddaw at drafodaeth ar ddyled swyddau y sawl ag add i rhan o'r uchel swyddau. Ac eber ef, dyled swyddau brenhinoedd, a barnwyr, a llywodraethwyr gwledig ac eglwysig, heblaw i bod yn faith ac yn ddyrus, maent hefyd yn amherthnasol sywaith i'r iaith Gymraeg. Byddaf yn bendithio Ellis Wyn am y sywaith yna, ei fod ef mor anghyson a John Thomas. Felly y by'r ddeddfuno gair Gymraeg allan o lysoedd llywodraethwyr, a thai bonedd y deyrnas, allan o fyd arweinwyr cymdeithas, lle cei trafod, disg a thechneg a chelfyddyd a gwyddor. Dangosodd Mr Alwyn Prosser bod Williams Pantycelyn yn cwyno'n debyg. O'r holl gelfyddydau ac y mae gwledydd eraill ni astudio, ac wedi dyfod i berffeithrwydd mawr ynddynt. Nid oes bryn lyfr yn Gymraeg, ac sydd yn dangos pa beth yw un o'r celfyddydau hyn. Pa gyhyd y goddef y Cymru, y fath anwybodaeth a hyn? I oddef am wnaeth y Cymru. Cais arall i edfryd i'r Gymraeg eu hangder diddordeb a diwylliant bonedd, oedd gosod y digeithau Cymdeithas y Cymrodorion. Dywedodd Richard Morris amdanynt mewn llythyr at William Vaughan, "Na ni y Cymrodorion, a ddatguddiwn i'r byd werthfawrogrwydd yr hen iaith hon. Mewn lliwiau mor brydferth ac y bydd i chyfru rhag llaw yn anrhydedd i siarad ymhlith dysgedigion a dyledogion y deyrnas. Ie, yn llys y breni, mal yr arferid gynt." Ond i siomi a'i chwerwi a gafodd Richard Morris yntau. Methodd gan y Cymrodorion fagu dosbarth canol diwylliedig Cymraeg. A'r ddogfen bwysig nesaf ynghylch sefyllfa a dylanwad y Gymraeg yw adran fawr Lingan yn llyfrau gleision 1847.
Brad y llyfrau gleision yw'r enw a roddwyd ar yr adroddiad hwn yng Nghymru. Deil Sir Reginald Coupland, mae brad y llyfrau gleision a frathodd i fywyd genedlaetholdeb Cymreig. Coupland yn wir yw'r unig hanesydd sydd wedi trafod yr adroddiad yn deg a chytbwys. Ni wna i nawr, ond dyfynnu un tudalen sydd yn olynu Iaith, Ellis Wyn a Richard Morris a Williams Pantycelyn. Ond bod Lingan yn ysgrifennu yng nghanol y chwyldro diwydiannol, pan oedd cymoedd y glo a'r haearn yn gyrchfa i filoedd o dlodion ardaloedd gwledig Cymru. E bref, my district exhibits the phenomenon of a peculiar language isolating the mass from the upper portions of society. It exhibits this mass engaged upon the most opposite occupations, being on the one side rude and primitive agriculturalists, living poorly and thinly scattered. On the other, smelters and miners, wantoning in plenty, and congregated in the densest accumulations. Whether in the country or among the furnaces, the Welsh element is never found at the top of the social scale. Equally in his new as in his old home, his language keeps him under the hatches, being one in which he can neither acquire nor communicate the necessary information. He is left to live in an underworld of his own, and the march of society goes completely over his head.